Let's learn the capital and the small alphabets. Capital letter A, small letter A. Capital letter B, small letter B. Capital letter C, small letter C. Capital letter D, small letter D. Capital letter E, small letter E. Capital letter F, small letter F. Capital letter G, small letter G. Capital letter H, small letter H. Capital letter I, small letter I. Capital letter J, small letter J. Capital letter K, small letter K. Capital letter L, small letter L. Capital letter M, small letter M. Capital letter N, small letter N. Capital letter O, small letter O. Capital letter P, small letter P. Capital letter Q, small letter Q. Capital letter R, small letter R. Capital letter S, small letter S. Capital letter T, small letter T. Capital letter U, small letter U. Capital letter V, small letter V. Capital letter W, small letter W. Capital letter X, small letter X. Capital letter Y, small letter Y. Capital letter Z, small letter Z.